Khorang o khorang nini o khorang ni saiba agi nananta bara songni amalni redu ni khorang no tesa khnatok bele Hello dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel o askal norok to jotono saimano corona virus masa borok ungkhai tai masa naro solo hayada sem abo hanyo tabung ni dino nijini dehar no hawas barjak layei o busa khorok tamni bumarok asike khalakya pura corona virus holotise solo lai tonglaisiu tai o yongla abu makhang kai to ani video jessica pono matongo bono ang salsa rus khaya tongkhe imango asike jomraja rok bai lengtaka sopre jago muktri maktre thaya sopre jagai tongma saiba rus khaima saya deba hingke kongno bisi kabang salaya karei tini ni video no ustar khalaisnai 아기로고 꼭 상대 동사 아기로고 또 꼭 또 기생미세 한 서. nini nihi kok sama sinung nugui tongo hungke nung batamo sui pun tok no rima haike ja riwui toni hino ang je wanchungma khai to nung pura nihik ni sai ketchan ungna haima tongo abo ni bagui no to kok sai tongmani nugui tongo se kunu khaire gedilai 사파노 아바히로 한 동자 nung khai bahai abo hai engla khani saiman tong hino nung batamo dev guru pores ni bo phada hino example ati engla khani saiman tong khai bike te gari accident ngi thine rok tini ang accident ngi hini saiman tong khai a dino borok nok ni da ongkor kamu hino nung khe boro ne asuk mantro ka haman bo ka hino 먹을 먹는 게 아블라 사 먹을 누기야 버리뇨 nung khe mokol no gyatu tuise askai hawas bari jak tongo yangle makhangse satungo belum pharanei hoisama hai hoisai tongkha nono ba phantok bari wa khunti togori khai thik bla तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं o hoisa jak makhang no le bo kapala haimesala ba man kha hino bo o burino manna saka pura emango khima khinugu tongchina askai condition hame hama kokta 잘알아 왜꼭 사마를 크다 카나 기생미세 사마 카나오 이제 냉케다 사디로 그는 예드사 다 사디 그게 어디를 보튼자 폰판 먹고 킵자까 ang saya debe nungni ni beri sai onek kechen nei bo phone kok sai tongmani manjak ma se nung si ulta phone phan bohoi khisago hingke ba o beri mokol nu ya phano onek khatarna tongblasa o beri no sindal jongma bihia beri emon ta masuk tongna ringel rendi beri nang sindal norok o video no full naine musungke ani description no link rijak norok live mo tv youtube channel thangnai di khorang o khorang nini o khorang ni saiba agi nananta bora songni amalni redu ni khorang no taisa khanatok bele nung to politics no tuyei ti prasarong no onek phalai sakha tabuk khai nung singar singei sana nasiwo nini asi holokmani khorang baje nung singarang na ne o nono nasigei tongnai nini gana ni borok nono ta mohoni wansugui tongkhana nung saidaman mo boro ni khorang bo sitra buri bo sitra o istek sakao phaye risap tongphake lathidari homasa no huni wansugui tongkhana singarang nani asuk saho sune ta wansuk di bujikha mo nini bokti tari ma hayanu gede norok hai number 1 chapri rok bai bo akol kaham sela norok bai no khung khana hino norok hai sela chapri rok no khana ta norok abono asuk ten sontana ri bujikha nung khai phekmang o toran niri ra bengo khogo khibi hoka hino askai enjoy tonglai uhma koktana mutai rogo pundok phiong ma sai o chapri rong no phiogori khai thik khamu bokok tin nungsani nungai se tabo khai bokong tisi kok siwo nini botlen khai onek marblasa nung khaya sakaham ka ringyakho ang je bujimani nung bongni dolo join ni man katalong nana abo ni baganyo nongni o het chik ringyakho ta nung khai sikonmani tope pesek nono nungna sidai phungsa buiri khai biki se kok thangtok abo se bosi bise khatarnak borok khai sapri no je manai aslani ke pura talkawo liya sakya Saragoni mani porkha broni bosor kaisani yapri tabong ni siam thang tongo omai jorabo hom domong tongmani para amsa jogo bo belani saya actually product kisu debor ma mdc bo si nang
bobagara sini tipra sarong no asuk nai tongo se neng khe bobagara ni mung si khojak asuk bosor sung sini mante soktai no san phaile se maya oi tabung manei tongthong lai baji kisa soklai mani nin khe tam problem jakaba neng ba tamo nini elo da hockey klaijak khino neng asuk ti baji khorang rok khanana sela jago hinke sak khunjo tuiluoi khunjo khanjana thongchare re me da hino কিন্তু ব তো ছাইয়া যে পারা আমচাইও মাহাকে টংথবি হনে কিন্তু পারানি বড় রগ বুসিয়া খাইयै অকরা সাকরা রগ টিকসা বুসিনাঙ্গো angni nogarani borok himapoti porani nok bisingo baji sogo khitar komo bele nana patal kenya bobagara no hame sawoi joto tiprasa lokorok bai selai jagoi merang thamono nokno neng boda te khe merang na musung sup sap tongna hai tongni bujikha জাগা জাগা নক খানাতনে হঠাৎ খাইयै গিয়াটা টিপলান মাহাপো হাই মাহাপো হিनै দালা সাबै প্রচার খাইयै neng khai borok phek rokhone sai tongka hino tamo neng ba nana patal kenya bai sajak hino nini mo kisa bezal tongo